La abuela dejó caer la bomba familiar como un puñetazo en el estómago. ¿Tu padre no es quien crees, hijo? Es un ladrón que nos robó la vida entera. Mis padres se pusieron de pie de un salto, gritando que me largara de la cena. Pero yo ya no era el niño obediente. En ese instante, juré que su traición sería el último bocado que tragaran en paz. Y así empezó todo, una venganza que me devoraría el alma antes de tocar la suya. Aquella noche en la casa familiar de Chamberí, Madrid, el aire olía a paella recién hecha y a secretos rancios. Era mi cumpleaños número 30, pero nadie lo mencionaba. Mi madre, con su delantal floreado y esa sonrisa falsa que usaba para tapar grietas, servía el vino tinto como si fuera elixir de olvido. Mi padre, el eterno patriarca con su bigote canoso y esa corbata que gritaba éxito, presidía la mesa como un rey en su trono de mentiras. Y yo, Javier Ruiz, el hijo pródigo que había regresado de Barcelona tras años de exilio autoimpuesto, me sentaba al final, masticando no solo el arroz, sino el peso de un divorcio fresco y un despido que me había dejado en la calle. La abuela Carmen, con sus 82 años arrugados como un mapa viejo de España, era la única que parecía ver a través de la niebla. Sus ojos, dos pozos negros de sabiduría gitana heredada de sus antepasados andaluces, me clavaban miradas que decían más que palabras. Come, mijo, murmuró mientras me pasaba el plato, pero su mano temblorosa traicionaba algo más. El reloj de pared tic-taqueaba como un corazón acelerado, y el bullicio de la calle, el coches pitando, risas de vecinos en el bar de abajo, se filtraba como un recordatorio de que el mundo seguía girando, ajeno a nuestro infierno doméstico. Entonces, entre el tintineo de los cubiertos y el sorbo ruidoso de mi padre al vino, la abuela soltó la primera granada. Javier, ¿sabes por qué tu madre y yo nunca nos llevamos bien? Porque ella sabía lo que él hizo en el 92, durante los Juegos Olímpicos. El tenedor de mi madre se congeló a medio camino de su boca. Mi padre tosió, derramando un chorro rojo sobre el mantel blanco. ¿De qué demonios hablas? ¿Vieja loca?, espetó él. Pero su voz era un hilo, no el trueno que solía ser. Yo me incliné hacia adelante, el corazón latiéndome en los oídos como tambores flamencos. ¿Qué pasó en el 92, abuela? Ella respiró hondo, el pecho subiendo y bajando bajo su chal negro. Tu padre era el contable de la constructora que levantó el estadio. Robó fondos, Javier. Millones de pesetas que debían ir a los trabajadores, a las familias como la nuestra. Mi marido, tu abuelo, perdió todo, la casa en Sevilla, el taller, la vida. Se suicidó por eso, colgándose en el garaje con la cuerda que usaba para atar los ladrillos. Silencio. Un silencio tan espeso que podía cortarse con el cuchillo de la paella. Mi madre se levantó como un resorte, su rostro pálido como la luna llena sobre la Sierra Nevada. Cállate, Carmen. Eso es historia muerta. Pero la abuela no calló. Historia muerta para ti, quizás, porque te quedaste con la tajada. Le ayudaste a lavarlo todo a través de tus joyerías falsas en Toledo. Mi padre, rojo como un toro enfurecido, me señaló con el dedo tembloroso. Fuera de aquí, Javier, esta cena ha terminado. No eres bienvenido en esta casa de traidores. Ironía cruel, el traidor, me echaba como a un perro callejero. Me puse de pie lentamente, la silla raspando el suelo de baldosas como uñas en una pizarra. Mis ojos se encontraron con los de mi padre, y en ese instante, vino al hombre que me había enseñado a montar en bici por el Retiro, sino a un ladrón con máscara de padre. No es la cena la que termina, papá. Es todo. Salí dando un portazo que hizo vibrar las fotos familiares en la pared. Bodas, comuniones, sonrisas plastificadas que ahora me daban náuseas. Afuera,
La noche madrileña me envolvió con su humedad pegajosa. Y caminé sin rumbo, el eco de las palabras de la abuela quemándome las venas. Llegué a mi piso compartido en Malasaña. Un cuchitril con paredes grafiteadas y vecinos que tocaban guitarra hasta las 3. Me dejé caer en el sofá raído, una botella de Mau en la mano, y dejé que la rabia se filtrara como veneno. ¿Por qué no me lo habían dicho antes? ¿Cuántas veces había defendido a mi padre en las cenas con amigos, contándoles cómo había construido un imperio de la nada? La nada era el suicidio de mi abuelo, el llanto de mi abuela que yo atribuía a la vejez. Y mi madre. Dios, mi madre, que me había tejido jerseys en invierno y me había consolado tras mi divorcio de Ana, esa rubia catalana que me dejó por un banquero. ¿Todo era una farsa? Llamé a la abuela esa misma noche, el teléfono fijo crepitando como un fuego antiguo. Dime todo. Abuela. No me dejes a medias. Su voz, ronca por los años y el tabaco negro, se desplegó como un río desbordado. Me contó de las cartas anónimas que mi abuelo recibía. Acusaciones de corrupción en la constructora Olympic Dreams S.d.l. Mi padre, entonces un joven ambicioso de 28 años, había falsificado balances para desviar fondos a cuentas offshore en las Islas Caimán. Mi madre, su novia de la época, había sido la mula transportando joyas compradas con el dinero sucio a través de la frontera con Portugal. Cuando el escándalo estalló, mi abuelo fue el chivo expiatorio, despedido, arruinado, roto. Se colgó una mañana de julio, con el sol abrasando Sevilla como un hierro al rojo. ¿Por qué esperaste tanto para decírmelo? Le pregunté, la voz quebrada. Porque te quería proteger, mijo. Pero ahora que has vuelto, con esa mirada de hombre hecho a golpes, sé que es hora de que la sangre pague su deuda. Colgué y me quedé mirando el techo agrietado, el mundo girando a mi alrededor como un torbellino. Al día siguiente, pedí una semana de vacaciones en mi trabajo de redactor freelance, ese que me pagaba migajas por artículos sobre economía que ahora me revolvía en el estómago, y empecé a cavar. Primero, los archivos públicos. En la Biblioteca Nacional, entre estanterías polvorientas que olían a historia olvidada, encontré recortes de prensa del 92. Corrupción en la sombra de los anillos olímpicos. Nombres, Ruiz Cantrecting. Mi apellido paterno como una marca de infamia. Luego, un contacto en la Guardia Civil, un viejo amigo de la universidad llamado Miguel, que me pasó expedientes sellados. Javi, esto es dinamita. Tu viejo lavó al menos 3 millones de euros. Pero el caso se cerró por falta de pruebas. O porque alguien pagó favores. Noche tras noche. Reconstruí el rompecabezas en mi libreta raída, cuentas bancarias fantasma, propiedades en Marbella compradas con nombres falsos, mi propia herencia de esa ayuda para mi piso en Barcelona, manchada de sangre. La rabia crecía, un animal acorralado en mi pecho, arañando para salir. Soñaba con mi abuelo, un hombre fornido con manos callosas de albañil, balanceándose en la oscuridad del garaje. Y me despertaba sudando, jurando venganza. Una semana después, volví a la casa familiar. No para perdonar, sino para medir el terreno. Mi madre abrió la puerta, ojeras profundas como surcos en la tierra seca. Javier, por favor, hablemos. La seguí al salón, donde el aire aún olía a paella rancia. Mi padre estaba ausente, en una reunión de negocios. Dijo ella con voz temblorosa. Nos sentamos en el sofá de terciopelo verde, el mismo donde de niño me leían cuentos. Era joven, Javi. Tu padre y yo. El mundo era un sueño dorado. Los juegos prometían todo. ¿Y mi abuelo? ¿Era parte del sueño? Le espeté, la voz fría como el acero de una navaja. Ella bajó la mirada, lágrimas rodando como perlas falsas. Lo siento. Pero hemos pagado. Perdimos amigos.
Reputación. Mentira. Habían ganado la casa en Chambery, el coche alemán, las vacaciones en Ibiza. Quiero los documentos, dije. Todos. O voy a la prensa. Se puso pálida. No, por Dios. Eso nos destruiría. Exacto, pensé. Eso era el punto. Esa noche, solo en mi piso, tracé el plan. No sería un escándalo público, eso sería demasiado limpio, demasiado reversible. Sería personal, como una puñalada en la oscuridad. Empecé con lo pequeño, anónimos a los socios de mi padre, insinuando deudas ocultas. Luego, hackeé su email gracias a un tutorial en la Dark Web y mi conocimiento básico de TI de la uni. Cartas de amor a una amante en Valencia. Facturas de yates que no podía permitirse. La semilla de la duda. Pero la abuela me advirtió en una llamada. Cuidado, mijo. La venganza es un fuego que quema al que lo enciende. Ignoré sus palabras, cegado por la furia. Poco sabía que el fuego ya lamía mis talones. Madrid en invierno es un amante cruel, vientos que azotan como látigos desde la sierra, cielos grises que pesan como plomos sobre los tejados. Caminaba por el Parque del Retiro, ese oasis verde donde de niño mi padre me llevaba a remar en el estanque, prometiéndome que el mundo era mío si trabajaba duro. Ahora, cada banco me recordaba esas mentiras, y el agua reflejaba no patos, sino el rostro demacrado de un hombre al borde del abismo. Habían pasado 2 semanas desde la cena fatídica, y mi plan avanzaba como un río subterráneo, erosionando cimientos. Envié el primer anónimo a don Emilio, el socio principal de Ruiz Contracting, ahora una empresa de reformas que se pavoneaba en contratos municipales. Su amigo oculta deudas del 92. Revisa las cuentas Caimán. O el ayuntamiento lo hará. Adjunté un extracto bancario falsificado no perfecto, pero lo suficiente para sembrar pánico. Emilio llamó a mi padre esa misma tarde, lo oí gritando al teléfono cuando pasé por casualidad frente a la oficina en Gran Vía. Mi padre, siempre el toro, cargó contra la duda como contra una capa roja. Convocó una reunión de emergencia, y yo, fingiendo preocupación filial, me colé como un lobo entre ovejas. Papá, ¿qué pasa? Pareces estresado. Su mirada, una vez confiada, ahora era un pozo de perenoye. Nada que te concierna, Javier. Vete a tu vida bohemia en Malasaña. Pero yo vi el sudor en su frente, el temblor en sus manos al firmar cheques. Bien. Que sintiera el primer pinchazo. Mientras tanto, mi madre se desmoronaba. Me llamaba a diario, voz entrecortada como un vinilo rayado. Ven a casa, hijo. Tu abuela está enferma. Necesitamos unirnos. Mentira piadosa. La abuela Carmen estaba viva como un roble, tejiendo chales en su sillón y murmurando oraciones a la Virgen de la Macarena. Fui, no por piedad, sino para presionar. En la cocina, mientras ella pelaba patatas para un guiso, le arranqué confesiones como dientes. Tu madre no era inocente, Javi. Ella sugirió usar las joyerías para blanquear. Quería un anillo de diamantes para la boda, y tu padre se lo dio con dinero robado. Imaginé a mi madre joven, coqueta en un vestido de falda amplia, riendo mientras cruzaba la frontera con maletas llenas de brillo ilícito. ¿Dónde estaba el amor en eso? ¿O el amor era solo otra forma de robo? La rabia se mezclaba con un dolor sordo, como si me hubieran arrancado un órgano vital. Por las noches, en mi piso, bebía hasta el olvido, reviviendo recuerdos, mi madre peinando mi pelo antes de la escuela, mi padre aplaudiendo en mi graduación. ¿Todo veneno? Decidí escalar. Contacté a un periodista freelance, un tipo cínico llamado Raúl de El País, que olía a escándalos como un sabueso.
Nos encontramos en un café de la Latina, con vistas a la Plaza Mayor Nevada. Tengo una historia del 92, le dije, deslizando un sobre con copias de los expedientes. Corrupción olímpica. Familias destrozadas. Sus ojos brillaron como monedas. Esto vende, Ruiz. Pero necesito nombres. Los tendrás. Pero primero, publícate a Sears. Haz que suden. El primer artículo salió una semana después, sombras del legado olímpico, deudas ocultas en constructoras madrileñas. No nombraba a mi padre, pero las fotos de archivo del estadio con el logo de Ruiz Contracting eran un dedo acusador. Mi teléfono explotó, llamadas de parientes lejanos, vecinos chismosos. Mi padre me confrontó en la calle, fuera de su oficina, bajo la lluvia que lavaba las aceras como lágrimas colectivas. Fuiste tú, ¿verdad, bastardo? Su puño voló, rozándome la mejilla. Lo esquivé, riendo amargamente. No, papá. Es el pasado volviendo a casa. Regresé empapado, el golpe fantasma ardiendo en mi piel. Esa noche, la abuela me visitó por primera vez en mi piso, un taxi la trajo, gruñendo por el frío. Trajo un termo de chocolate caliente y una caja de madera antigua, reliquia de mi abuelo. Dentro, cartas amarillentas, fotos de un hombre sonriente con bigote fino, posando frente a la Giralda. Léelas, mijo. Entenderás por qué la venganza no borra el vacío. Una carta, escrita en tinta desvaída, Carmen. Mi amor, el trabajo en Madrid me rompe el alma. Ruiz promete oro, pero huele a podredumbre. Por Javier, que viene en camino. Resistiré. Lloré por primera vez desde el divorcio. Sollozos que sacudían mi cuerpo como terremotos. La abuela me abrazó, su olor a lavanda y tabaco envolviéndome como un sudario. No eres como él, Javier. No dejes que el odio te robe la luz. Pero la luz se había extinguido en esa cena. Al día siguiente, ignoré su consejo y envié el segundo anónimo a la amante de Valencia. Fotos de mi madre y él en Ibiza. Con una nota, tu toro tiene cuernos. Y deudas. La amante, una tal Lorena con curvas de diosa y ego de reina, no se quedó callada. Llamó a mi madre, gritando histeria que se oyó desde la calle. Mi madre, al borde del colapso, me suplicó en un mensaje de voz para Javier. Por piedad. Te lo ruego. Piedad. La misma palabra que mi abuelo debió susurrar antes de la cuerda. No respondí. En cambio, visité a Miguel en la comisaría de Sol, bajo el retrato de Franco borrado a medias. Necesito más, le dije. Él suspiró, pasando un USB. Grabaciones de testigos del 92. Un trabajador que vio a tu padre quemar documentos. Pero Javi, esto te destruirá. Escuché las cintas esa noche. Voces fantasmas en la penumbra. Ruiz nos jodió. Mi familia pasó hambre por sus millones. Apagué la luz y planeé el siguiente golpe, sabotear un contrato municipal. Ruiz Contract empujaba por reformar el mercado de San Miguel. Un email anónimo al concejal, con pruebas de sobornos pasados. El contrato se congeló, y mi padre perdió 200.000 euros en un día. Lo vi en las noticias locals, su rostro envejecido de golpe, arrugas como grietas en una fachada. Pero el fuego ardía en mí también. Dormía poco, comía menos, mi reflejo en el espejo un extraño con ojos hundidos. Ana, mi ex, me escribió desde Barcelona, ¿estás bien? Pareces un fantasma. No respondí. Nadie importaba ya, salvo la deuda de sangre. La abuela llamó, ven a verme. Mijo. Trae vino. Fui, y en su salita llena de santos y crucifijos, me dio una lección gitana, la verdadera venganza es vivir mejor que ellos. No morir con ellos. Sus palabras eran bálsamo, pero el veneno corría más rápido.
Semanas después, el Duist menor llegó, un socio menor de mi padre. Desesperado por el pánico, me contactó en secreto. Sé lo del 92. Ayúdame a hundirlo. Y te doy el 10% de mi parte. Traidor entre traidores. Acepté. Y el engranaje giró más rápido. Madrid, con sus plazas bulliciosas y sus sombras alargadas, se convertía en mi tablero de ajedrez. Pero yo no era el rey, era el peón que soñaba con jaque mate. El sol de primavera empezaba a calentar las terrazas de Chueca, donde la gente reía con cañas en mano, ajena a los abismos que se abrían bajo mis pies. Yo, Javier, me había convertido en un fantasma diurno, mañanas en bibliotecas buscando hilos sueltos del pasado, tardes en cafés oscuros tejiendo redes de informantes. Mi trabajo freelance se desmoronaba a plazos perdidos, editores enfadados, pero el dinero no importaba. La justicia, esa puta caprichosa, era mi único salario. El socio traidor. Un ratón llamado Víctor con gafas gruesas y conciencia de mercenario. Me entregó el oro, libros contables digitales del 92, escondidos en un servidor privado. Tu padre no lavó todo, me dijo en un parque cerca de Atocha, mirando por encima del hombro como un espía de novela barata. Hay 2 millones aún en una cuenta suiza, a nombre de tu madre. El mundo se inclinó. No solo robó, sino un botín intacto, engordando en silencio mientras mi abuelo se mecía en el vacío. Copié los archivos esa noche, el cursor parpadeando como un ojo acusador en la pantalla de mi portátil viejo. Números fríos, transferencias a joyerías en Toledo, compras de arte en galerías de Salamanca. Mi herencia, esa ayuda para mi carrera, provenía de ahí. Asco me subió a la garganta, y vomité en el fregadero, el sabor amargo mezclándose con lágrimas de rabia pura. ¿Cuántas vidas más habían pagado? Ese vecino que se mudó de repente. La tía que vendió su finca en Extremadura. Decidí golpear donde dolía, la cuenta suiza. No era un jeque, pero Víctor me pasó un contacto. Un ucraniano en la dark web llamado Fantasma que cobraba en bitcoins. Bloquearé accesos por 5K, dijo en un chat encriptado. Pagué con el último de mis ahorros. Y 2 días después, mi madre me llamó histérica. No puedo mover dinero, el banco dice que hay un problema técnico. Fingí preocupación, madre. ¿Qué pasa? Papá está bien. Su sollozo fue música, no lo sé. Javi. Todo se desmorona. Mi padre, acorralado, recurrió a lo bajo, me siguió hasta mi piso, irrumpiendo como un vendaval. Devuélveme lo que es mío, rugió, derribando una lámpara que se hizo añicos como mi infancia. Lo enfrenté en el pasillo estrecho, nuestro aliento mezclándose en el aire viciado. Tuyo. Como el cuello de mi abuelo era suyo para apretar. Por primera vez, vi miedo en sus ojos, no furia. Era negocio, hijo. El mundo es así. Sobrevivir. Le escupí, tú no sobreviviste. Mataste. Se fue, pero dejó una grieta, duda en mí. ¿Y si tenía razón? ¿El mundo era un pozo de serpientes donde todos mordían? Esa noche, soñé con mi abuelo, no colgando, sino luchando, puños alzados contra sombras. Me desperté con una resolución, involucrar a la ley, pero no la española, demasiado lenta y comprada. Llamé a Interpol a través de Miguel, tip anónima sobre lavado de los 90 segundos. Ellos picaron, y pronto, agentes discretos rondaron la Gran Vía. La abuela, mi ancla, notó el cambio. Me invitó a un almuerzo en su pensión cerca de la Plaza de España. Un sitio humilde con olor a sopa de fideos y recuerdos. Estás flaco, mijo. El odio come más que el hambre. Le conté todo, menos el bloqueo suizo. Ella suspiró, sirviéndome un plato humeante. Tu abuelo me dijo una vez, Carmen, la familia es el único tesoro.
Pero cuando la familia roba el tesoro, ¿qué queda? Sus palabras me pincharon el corazón. Justicia, abuela. Eso queda. Pero la justicia es ciega, y yo no. El siguiente movimiento fue social. Filtré rumores en foros de expolicías, grupos de Facebook de familias afectadas por la burbuja inmobiliaria. Ruiz destruyó vidas en los 90 segundos. ¿Quién más? Respuestas llovieron: viudas, hijos huérfanos, un hombre cuya hermana se prostituyó para pagar deudas. Formé un chat grupal, Víctimas del 92, moderado por mi bajo seudónimo. Su rabia alimentaba la mía, un coro de lamentos que planeaba un asalto colectivo. El clímax de esta fase llegó en una gala benéfica en el Palacio de Cibeles. Mi padre, vanidoso, era el patrocinador estrella, posando con concejales bajo cristales relucientes. Me colé como invitado de Víctor, traje alquilado que me picaba como ortigas. Lo vi en el escenario, brindando por la Nueva España, su voz resonando como un eco hueco. Me acerqué durante el cóctel, copa en mano, sonrisa lobuna. Felicidades, papá, por el imperio construido sobre tumbas. Se atragantó con su cava. Javier, ¿qué haces aquí? Celebrar. Como tú celebraste el suicidio de un hombre bueno. Alrededor, cabezas se giraron. Una mujer, una de las víctimas del chat, se acercó. Señor Ruiz, mi padre perdió todo por su constructora. El murmullo creció como una ola. Mi padre palideció, arrastrándome a un pasillo lateral. Para esto, o te mato. Su mano en mi cuello, apretando. Inténtalo. Sería poético: padre mata hijo, como abuelo muerto por hijo falso. Seguridad nos separó, pero el daño estaba hecho. Mañana. Los tabloides, escándalo en Gala, acusaciones de corrupción en Tigüe. Mi teléfono vibró con mensajes de las víctimas. Gracias. Desconocido. Pero el triunfo era ceniza. Mi madre me encontró después, en un banco del Retiro al amanecer, ojos hinchados. Nos estás matando, Javi. Tu padre tuvo un infarto anoche. Leve, pero... culpa. Esa serpiente se enroscó en mi tripa. Bien, mentí. Que sienta el peso. Regresé a casa exhausto. El peso de las deudas, no solo financieras, aplastándome. La abuela llamó: ven ya. No estás solo. En su habitación, me dio una medalla de San Judas, patrón de las causas perdidas. No es perdida si eliges perdonar. Pero el perdón era un lujo para santos, no para hombres como yo. Esa noche, planeé el gran golpe: confrontar a la amante, Lorena, y usarla como ariete. La cité en un bar de Malasaña, luces neón parpadeando como promesas rotas. Ella llegó, rubia y furiosa, tacones resonando como disparos. Tu padre es un mentiroso. Me prometió matrimonio, pero ahora su mujer lo controla. Le mostré las pruebas, fotos, extractos. Únete a mí. Testifica contra él. Dudó, uñas rojas tamborileando la mesa. Por un precio. Negociamos 50.000 del botín suizo. Aceptó, y el pacto se selló con un brindis amargo. Madrid, con su pulso nocturno, parecía aprobar risas en la calle, pero debajo, el rugido de la venganza. Sin embargo, en el fondo, un susurro: ¿y si el laberinto me atrapaba a mí? Las deudas se multiplicaban, no solo las de ellos, sino las mías. Emocionales. Un pozo sin fondo. El verano madrileño es un horno, asfalto que quema suelas. Terrazas abarrotadas de sudor y sangría. El Manzanares lamiendo sus orillas como un río de fuego lento. Yo ardía por dentro, cada día un grado más cerca de la combustión espontánea. La cuenta suiza estaba congelada. Interpol husmeaba. Y las víctimas del chat exigían acción. Es hora de la verdad. Escribí en el grupo.
Planeamos una manifestación frente a la sede de Ruiz Contracting, en un polígono industrial de Vallecas, donde el concreto crudo recordaba los cimientos robados. Víctor desertó la víspera, me echan. Javier. Tu padre me cortó. Cobarde. Pero Lorena se mantuvo. Su ambición un faro en la tormenta. Nos reunimos en mi piso, ella fumando como una chimenea, yo sirviendo cafés negros. Lo haré público en la manifa. Pero dame el dinero primero. Transferí lo prometido vía una app anónima. Mis ahorros evaporándose como humo. Ahora eres parte, le dije. Ella sonrió. Dientes blancos como colmillos, siempre lo fui, cariño. Desde que me follaba mientras su mujer tejía jerseys. Asco y excitación se mezclaron. La traición era contagiosa. Esa noche, no dormí. Reviví la cena, el portazo. Las palabras de la abuela como un conjuro. Ella, mi brújula gitana, me había invitado a una romería en las afueras, cerca de Aranjuez, donde gitanos bailaban sevillanas bajo estrellas indiferentes. Fui, buscando alivio en el ritmo ancestral. La abuela, con falda floreada y pañuelo rojo, me arrastró al fuego central. Baila, mijo. Deja que el duende queme el veneno. El flamenco me poseyó, palmas resonando como disparos, tacones pisando tierra como venganza. En el éxtasis, confesé, los voy a destruir. Abuela. A todos. Ella se detuvo, ojos llameantes. Escucha el cante, no llores por mí, Andalucía. El odio es un jaleo que acaba en silencio. Me dio un amuleto, una mano de Fátima tallada en hueso. Protégete de ti mismo. Sus palabras eran brasas, pero yo las pisoteé como un torero imprudente. La manifestación fue caos puro. 50 almas viudas con carteles, hijos con megáfonos, rodearon el edificio de Ruiz. Grafitis frescos gritando, ladrones del 92. La prensa llegó, cámaras parpadeando como ojos de cuervo. Lorena emergió del gentío, micrófono en mano, soy la amante de Antonio Ruiz. Él y su mujer robaron millones, destruyendo familias. Flasazos. Mi padre salió, escoltado por seguridad, rostro ceniciento. Nuestras miradas chocaron, la suya. Un abismo de pánico. La mía. Un volcán. La policía dispersó la turba. Pero el vídeo viralizó en TikTok y Twitter. Ruiz robo 92 trending en España. Mi teléfono explotó con felicitaciones de extraños. Pero también amenazas, te encontraré. Rata. Mi padre me llamó desde un número oculto. Hijo de puta. Esto acaba contigo. Colgué. Pero el temblor en mis manos traicionaba el costo. Esa tarde, visité a mi madre en el Hospital Gregorio Marañón, donde mi padre yacía post-infarto, tubo serpenteando como venas artificiales. Ella estaba allí, demacrada, rezando un rosario. Javi. ¿Por qué? Me senté, el amuleto de la abuela quemándome el bolsillo. Por justicia, mamá. Por el abuelo. Lágrimas rodaron por sus mejillas surcadas. Yo lo amaba, ¿sabes? A tu abuelo. Pero elegí a tu padre por miedo a la pobreza. Confesión como puñal, no solo robo, sino incesto emocional. Ayúdame a arreglarlo, suplicó. Dudé. El fuego gitano rugiendo en mi sangre. Demasiado tarde. Salí al pasillo. El olor a desinfectante asfixiándome. Miguel me esperó, Interpol quiere declarar. Nombra a tu familia. Acepté, pero con un twist incluí a Lorena como testigo clave. Ella, sin embargo, tenía planes propios. Esa noche, me citó en un motel cutre de Usera. Luces rojas parpadeando como advertencias. Cambio de guión, dijo. Pistola en la mesita, juguete o no. Helaba la sangre. Tu padre me ofreció el doble para callarme. Pero yo quiero más, la cuenta suiza entera.
Traición doble. Eres como ellos. Le escupí. Ella rió. Seductora y letal. Todos lo somos, Javier. El mundo es un burdel. La desarmé con palabras, testifica. Y te doy el 20%. Interpol te protegerá. Mentira. Planeaba delatarla después. Aceptó. Y sellamos con un beso que sabía a cenizas el odio y deseo. Gemelos siameses. El fuego se extendió, Ruiz Contracting quebró. Contratos cancelados. Empleados despedidos. Mi padre salió del hospital. Pero no a casa, a un piso franco pagado con deudas. Mi madre vendió joyas. Anillos que tintineaban como cadenas. Yo, en el ojo del huracán, ignoraba las llamadas de Ana, vuelve. Javi. Esto te está matando. Pero el duende gitano me impulsaba. Un ritmo imparable. La abuela, en una visita sorpresa, me encontró rodeado de papeles, demandas, testimonios. Mijo. Mira lo que has hecho, no justicia, sino ruinas. Le mostré el vídeo de la manifa. Ellos empezaron. Ella negó, cabeza blanca temblando. Nadie empieza. Es un círculo, como el flamenco, pasión y dolor eterno. Me abrazó, y por un instante, el fuego cedió al calor humano. Pero al día siguiente, el siguiente paso, juicio preliminar. En la audiencia en los juzgados de Plaza de Castilla, el aire era plomo, jueces impasibles, flechis de prensa. Mi padre, esposado por primera vez, me miró como a un verdugo. Te maldigo, hijo. Las palabras dolieron más que cualquier puñetazo. Lorena testificó, voz temblorosa pero convincente. Mi madre, llamada como testigo, se derrumbó en el estrado, lo hice por amor. Por mi familia. Amor. La excusa de los monstruos. El juez ordenó embargo, la casa en Chambery, el coche, todo. Salí al sol cegador. Victoria amarga en la lengua. Pero en el metro de regreso, un mensaje de Víctor, Lorena te vendió. Le pagó tu padre por mentir en el juicio. El twist, traición en capas, como una cebolla gitana. Rabia renovada me invadió. El fuego no se apagaba, rugía más alto. Otoño pintaba Madrid de ocres y rojos, hojas crujiendo bajo botas como huesos pisados. El juicio avanzaba. Un molino lento moliendo carne, declaraciones. Contrainterrogatorios. Noches en vela preparando pruebas. Mi padre y madre, bajo fianza, se escondían en un ático de Salamanca, vigilados por sombras de deudas. Yo, en el centro, era el titiritero, pero los hilos se enredaban en mis dedos, cortando circulación. Lorena desapareció tras su testimonio falso en un pacto con mi padre para desacreditarme. La busqué en Valencia, ciudad de fallas y secretos, pero solo encontré su piso vacío, olor a perfume barato y huida. Víctor, cobarde redoblado, se suicidó, pastillas en un motel de Toledo. Nota culpando a la familia Ruiz. Otra muerte en mi cuenta, indirecta pero pesada como plomo. La abuela lloró por teléfono, ¿ves? Mijo, la sangre llama a la sangre. Decidí el clímax, una confrontación final en la sierra de Guadarrama, donde de niño acampábamos, mi padre contando historias de toreros invencibles. Alquilé una cabaña aislada. Mensaje anónimo, ven solo. Trae la confesión. O Interpol te espera en la frontera. Mi padre picó. Llegando al atardecer, coche chirriando en el camino de grava. Bajo, gabardina ondeando como capa de matador, rostro surcado por valles de insomnio. ¿Qué quieres, Javier? Mi cabeza en bandeja. Lo esperé en el porche, escopeta de caza heredada del abuelo cargada con sal. No balas, simbólica, pero amenazante. La verdad. Grábala. Admite todo. Entramos. Fuego crepitando en la chimenea como acusaciones. Sacó un sobre arrugado, confesión manuscrita. Tinta temblorosa.
Lo hice por nosotros. Por ti. El mundo come a los débiles. Mentira final. El abuelo no era débil. Tú lo hiciste débil. Hablamos horas. Voces rebotando en vigas de pino, su juventud pobre en un barrio de lavapiés. El sueño olímpico como sirena. El robo como préstamo. Mi madre. Cómplice por codicia velada. Lágrimas suyas. Mías, odio destilado en confesiones. Perdóname, suplicó. No puedo. Pero puedes pagar. Firmo. Y lo grabé todo. Cámara oculta en la repisa. Pero el twist mayor irrumpió como tormenta, sirenas lejanas. Mi madre había alertado a la policía, temiendo lo peor. Javi, no lo hagas, gritó irrumpiendo con agentes. Lluvia azotando ventanas. Caos, esposas en mi padre el de nuevo. Miradas de traición entre nosotros. Hijo, por Dios, sollozó ella. Yo, esposado también por secuestro. Reí histéricamente. ¿Secuestro? Es justicia poética. En la comisaría de Cercedilla, bajo luces fluorescentes que zumbaban como avispas, Miguel me interrogó: ¿estás jodido, Javi? Asalto con arma. Pero saqué el vídeo, prueba irrefutable. Liberado al amanecer, con cargos menores pendientes, caminé por la sierra brumosa, el aire puro cortándome la piel. Victoria pírrica, mi familia en ruinas. Pero yo, fracturado. La abuela me recogió en su viejo Seat, manos nudosas en el volante. Te lo dije. El duende quema. En su casa. Me curó heridas invisibles con caldo y cuentos gitanos, de amores traicionados que terminan en duelos. Ahora, suelta, murmuró. Pero soltar era rendirse. Ana llamó: vuelve a Barcelona. Reconstruyamos. Dudé. Su voz bálsamo. El juicio final en diciembre. Nieve cubriendo Madrid como sudario. Mi padre, en el banquillo, confesó todo: robo, blanqueo, el suicidio inducido. Mi madre, testigo quebrada, admitió su rol. Sentencia: 10 años él, 5 ella. Restitución millonaria. La sala aplaudió discretamente. Víctimas sollozando alivio. Yo, en la galería, sentí vacío, no euforia, sino un hueco donde el corazón latía flojo. Fuera, bajo copos danzantes, mi padre me miró a través de barrotes de furgón. Te quiero, hijo. Demasiado tarde. Caminé solo, el amuleto de la abuela cálido en mi bolsillo. Invierno madrileño es misericordia disfrazada, nieve que amortigua caídas. Navidad que obliga a fingir paz. Pero en mi alma, el fuego gitano había consumido todo, dejando cenizas que el viento esparcía. Mi padre y madre, en prisión de Alcalá-Meco para él, mujeres en Soto del Real para ella, escribían cartas que no abría. Perdónanos, decían. Palabras huecas como campanas rajadas. La abuela Carmen empeoró, un resfriado que se volvió neumonía. Pulmones viejos rindiéndose al peso de secretos. La visité en el hospital. Habitación blanca como confesionario. Mijo. Jadeo. Mano fría en la mía. La venganza fue tu baile. Pero el cante termina en silencio. Lágrimas mías mojaron su sábana. Lo siento, abuela. Por todo. Sonrió débil: no sientas. Vive. Por tu abuelo. Murió al alba. Yo sosteniendo su rosario. El duende gitano exhalando último suspiro. Su funeral en el cementerio de la Almudena fue multitud. Gitanos cantando saetas. Vecinos murmurando sobre el escándalo Ruiz. Enterré no solo a ella, sino al Javier ingenuo. Vendí mi piso en Malasaña, ganancia irónica del embargo familiar. Y me mudé a Sevilla, tierra de mi abuelo, buscando raíces en el Guadalquivir turbio. Allí, en un taller de cerámica cerca de Triana, encontré trabajo, moldeando arcilla como moldeé mi venganza. Ana me siguió, su amor tenaz como el azahar. No eres monstruo, Javi.
Eres superviviente. Reconstruimos cenas sin secretos. Paseos por la Giralda. Un hijo en camino que nombraríamos Antonio. No por él, sino por redención. Pero las sombras persisten. Noticias, mi padre. En prisión. Escribe memorias, mi madre. Voluntaria en talleres de reinserción. Hice las paces a distancia, una carta sin firmar. La sangre se lava con tiempo. Ellas responden. Ecos lejanos. Twist final, meses después. Un paquete de la abuela al testamento tardío. Dentro. La caja de mi abuelo. Y una carta, Javier. Tu abuela y yo sabíamos del robo en el 92. No actuamos por protegerte. Perdóname también. Doble traición, la sangre. Más sucia de lo imaginado. No rabia, sino aceptación. El círculo se cierra. No en odio, sino en cicatrices. Madrid queda atrás, pero su pulso late en mí, drama de familias rotas. Venganza que quema y renace. Vivo. No por ellos, sino por el duende que susurra, baila de nuevo. Pero con luz. Fin.